Fe lawnswyd Sioe 2026, Sioe Sir Frycheiniog, yng Ngwyl y Gelli, yr wyl lenyddol, gwyl arall ym Mhowys ynde, eleni. Ac felly bore yma, da ni'n mynd i gyfuno bwyd, gan bod ni yn y Neuadd Fwyd, gyda llenyddiaeth. Ac mae yna awdures yn disgwyl amdano ni yn fan hyn, yn brysur yn sgwrsio. Efo mae'r stondin Castle Dairies, Myfanwy Alexander, sydd mor hwyl. Da iawn, diolch, bore da. Wel, ia, bore da. A mae'r Sioe yma wedi ysbrydoli nofel yn barod. Yndi, ond pan dwi'n dechrau fy nofel arall, a mae yna un arall yn y shops wan. Plug, party plug. Plug. Ond be dwi'n neud, dwi'n ceisio dysgu am y cymeriad. Ac dwi'n ffindio stondinau yma yn ysbrydoli fi. So, os o'n i'n eisiau creu cymeriad sy'n hoffi'r menyn Castle Dairies, rhywun sy'n deall am safon bwyd, rhywun sy'n ddim yn dilyn y trends diweddarach, gwybod beth yw stwff, falle rhywun dybyniadwy. Rwy'n cadarn felly. Cadarn. Traddodiadol. Traddodiadol, ac yn ddim yn mynd i gwrando i bob un llais. You've got a great character there. Na fo. Spread the love, ynde. Ond mae'n ddiddorol bod bwyd neu cwmnïau gwahanol fatha o stondina'n medru greu cymeriad i ti? Wel, cyn dwi'n eistedd lawr wrth y cyfrifiadur i sgwennu, dwi'n creu y cymeriad yn fy mhen. A mae rhaid i fi feddwl amdano nhw yn eu cyfanrwydd. So mae hwn yn golygu faint sydd ganddyn nhw yn y banc, pa fath o fwyd maen nhw'n hoffi, be maen nhw'n gwisgo. Ydyn nhw'n bita cig neu ydyn nhw'n vegetarian? Yn union, pa fath o bethau maen nhw'n yfed. So felly pan dwi'n eistedd lawr, bron mae stori yn sgwennu o hunan. Mae'n helpu chdi nabod? Wel, dwi yn dweud mae'n eitha debyg i demonic possession, achos mae cymeriadau yn cymryd drosodd, ond mae'n bwysig i nabod y cymeriadau. A mae hwn yn cymeriad hollol wahanol. Reit, felly dyn ni ar stondin Nonna Assunta. Buongiorno. Buongiorno. Come stai? So nawr te, os dwi'n edrych ar rhywun sy'n prynu rhywbeth fel hyn... Sef, gwirodydd, limoncello... Yn dod o'r Eidal, fyswn nhw'n dweud, maen nhw'n person sophisticated, maen nhw'n person falle sy'n gwahodd y cymodogion i barbecue ac eisiau dangos bod maen nhw'n chydig bach yn wahanol. A falle mae eisiau cyfeirio at y gwyliau mwythus maen nhw wedi cael yn yr Eidal dros y blynyddoedd. Felly rhyw ddynes ydi hon, ganol oed? Dynes canol oed, fath o person falle sy'n eistedd tu allan o rwle yn y Steddfod yn yfed Sauvignon Blanc. Ti'n nabod yr un? Dwi'n meddwl bod chdi'n siarad efo hi rwan. Diolch yn fawr iawn, a salute. A wedyn, da ni'n dod, da ni'n anagos iawn at y wreiddiad i Trefaldwyn, caws a... Mae bobl yn dweud bod Sir Trefaldwyn yw'r prif cymeriad yn fy nofelau i. Ond mae Daisy Bank Dairy ddim yn bell o lle dwi'n byw, ac cymeriad sy'n parchu'n milltir sgwâr, fysa rhywun sy'n dod at hwn, rhywun sy'n falle'n dweud, dwi'n angen llaeth sy'n heb wedi teithio hanner ffordd trwy'r wlad, falle mae ganddyn nhw rhyw egwyddorion gwyrdd. Cydwybodol. Hefyd, maen nhw'n feddwl, os dwi'n cael y peth gorau yma yn Sir Drefaldwyn, pan rhaid i fi mynd yn bellach? A hefyd yn gwerthfawrogi'r flas arbennig sy'n cael ei wneud gan crefftwyr. Ga i ofyn y cwestiwn ta? Pob hwyl i chi yn y sioe, da ni'n symud ymlaen at ragor o stondina. Wrth i'r bobl yma, fel ydych chi'n awgrymu, gymryd drosodd? Ydyn nhw'n cael unrhyw effaith ar eich arferion bwyta neu siopa chi? Wel, unwaith, o'n i'n sylwi bod wedi llenwi'r troli efo bwyd ond i'r cymeriadau yn hytrach na plant. So, o'n i'n sylweddoli, rhaid i fi roi hwn nôl ar y silffoedd. Go iawn? Go iawn. Ond os dwi yn gwneud hynny, mae o'n hawdd, achos mae ganddyn nhw lleisiau hunan, a hefyd ti'n rhoi nhw mewn sefyllfa a ti'n gwybod pa fath o bethau maen nhw'n bound i wneud. Iawn. Wel, nawr te, medd. Wel, da ni'n mynd nôl rwan i oes chwedla Arthur. So ni'n dweud, rhywun sy'n dewis medd, yn rhywun sy'n eisiau rhywbeth sy'n Gymraeg tu hwnt.
Ie. Rhywun sy'n dweud falle maen nhw'n dyfalu bod pethau cyfoes fel cwrw wedi cymryd drosodd. So falle maen nhw'n ddiddordeb mawr yn hanes. Fyswn i feddwl oedden nhw'n hoffi fath o ffilm lle mae rhywun efo cleddyf mawr. A mi allai dychmygu'r cymeriad yn eistedd lawr a cael chydig o medd wrth gwylio Lord of the Rings. Ie, allai weld. Falle, dyn ifanc, sy'n ni'n dweud. Dyn ifanc efo ddiddordeb mawr yn hanes a traddodiad Cymru. Oes o lyfr ar y gweill ar hyn o bryd? Oes. Mae nhw wastad llyfr ar y gweill. A Fwyd i'r prif gymeriad? Wel, ni allai dweud hynny ar hyn o bryd. Mae hwn yn cyfrinachol. Ond... Be mae'n fysa? Neu be mae hi'n fysa? Mae hi digwydd bod yn yfyd chydig o medd. O, wel. Gawn ni rannu henw hi? Na. O, reit ta. Ddim to. Gawn ni gynnig llwng destun iddi ta. Diolch. Medd melys. Diolch yn fawr iawn i chi. Hir oes. Wel, hir oes. Ac ysbrydoliaeth i Myfanwy Alexander a phob awdur arall yn y Neuadd Fwyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch am y cynnyrch. Offa chi sgwennu rwan. Waw. Mae hwn yn braf. Mae hwn yn rhoi dechrau ddar i'r diwrnod. Ydy. Mae o'n fel gres canolog. Sa'n ni'n angen hynny yn y tywydd yma.